Nah lah, kita membaca manakib almarhum guru lah. Nah, kemudian pulang almarhum guru, nasab beliau daripada pihak ayahnya adalah Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan bermula nasab beliau daripada pihak ibunya adalah Masliyah binti Safiyah binti Muhammad binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tuanya radhiyallahu anhu pada datuknya yang kelima, yaitu Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid. Jadinya sidin dua mama abah zuriat daripada Kalampayan. Kita ini ya kah, urang alim kada, zuriat urang alim kada, ya kah, mencintai orang alim barang. Tariqatuna tariqatul mahabbah. Makanya kan, biasanya di dalam manakib ini jua, sebelum kita membaca manakib, mendengarkan cerita orang-orang saleh, kita berhusnudzan, berprasangka baik lawan sidin, bahwa sidin adalah wali, waliullah. Insya Allah dapat barakahnya adalah. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika dalam kandungan ibunya, maka ibunya radhiyallahu diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuannya. Dan juga ketika ibunya sedang mengidam ingin memakan akan suatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah akan keinginannya itu di dalam mimpinya, sehingga keinginannya sudah tiada lagi manakala ia bangun daripada tidurnya. Ini hebatnya almarhum guru kita nih. Di dalam kandungan kada handak sidin menyusahakan kuitan. Walaupun kuitan hidup miskin, kada mau sidin menyusahakan. Dan menurut cerita daripada guru-guru tu lah nang ulun dengar, nang mana sebahagian guru tu manakuni mama sidin, Hajah Masliah, nang kaya apa pian waktu batianan, Guru Sekumpul? Nang kaya kada batianan, jar. Allah, nang kaya Rasulullah tu lah ditianakan, nang kaya kada batianan, jar. Nyaman banar, lingan banar dibawa. Dan ketika mendekati masa kelahirannya radhiyallahu, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau balau, yaitu waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Waktu itu kisah daripada guru jua, almarhum kuitannya almarhum guru, mama sidin, abah sidin, baelang ka wadah Habib Basirih. Imbah baelang ka wadah Habib Basirih, jar Habib Basirih, kada salah lagi bahwa nang di dalam parut ini adalah urang wali ganal. Ujar Habib Basirih, apa, Habib Basirih kan majuzub sidin. Wah, kada salah lagi, jar sidin. Lalu Habib Basirih baucap, jar sidin, kalalapon handak gugur, jar sidin. Kasasiur parak lagi datang. Tuh, kalalapon parak pecah, jar sidin, ha. Kasasiur tumat lagi datang. Eh, kada lawas, imbah sidin baucap, Jepang masuk wilayah Banjar. Nang dibomnya pertama sama sakali adalah sekitar Sudimampir. Pasar Sudimampir situ nah adalah. Makanya Jumbatan Sudimampir itu dibangun oleh Jepang dengan kerja paksa zaman bahari. Nah, kemudian pulang ujar sidin, dan ketika almarhum dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam Arba, 27 Muharram 1360 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah, ketika itu matanya radhiyallahu anhu hanya terpejam dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya. Serta tubuhnya pun membiru hingga neneknya radhiyallahu bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Nini sidin nang bangaran Salbiah ini pian wali majuzub. Sidin saban subuh membawa duit receh, jar kisah guru tu lah, dibagi sidin lawan kakanakan. Nah, nini sidin nang bangaran Salbiah ini nah. Dan apabila urang minta doakan, "Ni, doakan kami ni," sidin maangkat tangan, "Allahumma rabbal hilli wal haram, wa rabbal baitil haram, wa rabbal masy'aril haram, wa rabbal rukni wal maqam, ablig li ruhi sayyidina maulana Muhammadin minnas salam." Itu haja. Doa salamat itu nang dibaca sidin, doa arwah itu nang dibaca sidin, doa tolak bala itu nang dibaca sidin. Kanapa nini ni ngitu haja nang dibaca? Ada nang manakuni pian. Kenapa nih pian itu haja nang dibaca? Aku cu ai, jar sidin, di ketika maangkat tangan membaca Allahumma rabbal hilli wal haram, Rasulullah tu langsung timbul di hadapan aku. Allah, karamat lah ya kah? Masya Allah. Makanya urang-urang bahari tu pian doa kada panjang. Hendep-hendep haja, cuman mangana. Ada kita ni panjang banar bepal-pal doa. Kasihan nang di belakang, taqabbalallahu minkum, jar nang belakang, ha? Amin, jar nang di belakang. Ah, sadang dah guru ai, parut geroncongan sudah, jar bubuhannya. Kada paham jua, rupanya gurunya tatulian sakalinya sidin. Cucuk ai kada mendangar. Ah, ya kah? Doa guru seman, kita sering mendengar, fa'fu anna ya karim, fa'fu anna ya rahim, fa'fu anna ya arhamar rahimin. Itu doa guru seman. Doa guru seman mulia itu, fa'fu anna ya karim, fa'fu anna ya rahim, fa'fu anna ya arhamar rahimin. Ini aja nang dibaca sidin. Lalu guru seman tu pian dulu ditakuni, kenapa guru pian membaca doa tu hendep aja itu aja? Amun amal ibadah, jar guru seman, diterima oleh Allah Ta'ala, busiah dimasukakan dulu ke dalam neraka. Lebih baik kita minta kemaafan yang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan harapan Allah kada bakalan memasukkan kita ke dalam neraka. Han, itu doa urang bahari pian. Hendep aja lah. Nah, kemudian berpanjang-panjang tapi hafal jua lawan doa kita, ya Allah lah. Paling-paling jua baca doa. Nah, kemudian pulang ujar sidin, mana tadi lah? Yang bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia, dan dengan berkah doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya beransur-ansur merah seperti warna bayi kebiasaan, dan tangisannya pun mulai terdengar. Akan tetapi tiadalah radhiyallahu itu mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau ia mengisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Ini jua urang barakat. Urang alim tu babarakat. Ada kala kitab Tabarukus Sahabah bi Atharin Nabi. Sahabat itu pian mengambil berkah dengan bekas wudunya Rasulullah, kada ay yaqtatilun. Hampir-hampir sahabat tu bebunuh-bunuhan maambil berkah bakas wudunya Rasulullah, turun ke bawah sampai kepada wali-wali, sampai liurnya aja babarakat. Amun liur kita siapa nang maambil barakat? Bukah urang ya kalo mencium liur kita aja. Masya Allah lah. Ada dahulu tu lah, sedikit jua lah bakisah maiingatakan lah. Abah Anang Juzuli tu pernah bakisah dahulu. Mun kawa, jar sidin, amun kawa, jar sidin, di awak kita tu nah, jar sidin, ada sesuatu nang babarakat. Paham lah pian lah? Jangan maandalakan amalan. Kan Abah Anang Jazuli itu termasuk sidin rijalul ghaib. Tu Abah Anang Jazuli itu termasuk rijalul ghaib. Mun ada tu jar sidin, mun kawa di awak kita ini adalah nang babarakat. Artinya ada di awak kita ini barakat urang soleh, jar sidin. Kaya itu pian sidin baucap. Nah, alhamdulillah kan guru meninggali utas tu kalo leh. Nih, utas kita ini nah, nang kita pakai ini kan barakat guru. Dulu pian nang maanu utas ni siapa? Nang rajah nang kaya ini nah adalah Guru Zainal Ilmi Dalam Pagar Sirai. Itu pamulaan sama sakali. Turun menurun, turun menurun sampai almarhum guru kita Guru Sekumpul. Dan pulang hurufnya nang ini nah, pian pernah lah menghitung hurufnya nang ini nah? Hurufnya ini di dalam bilangan, bilangan apa ya lah? Bilangan Arab aja gin sudah lah ya kah? Hurufnya ini adalah huruf 15. Hitung ha pian. Hurufnya ya kah? Huruf 15. Huruf 15 tuh huruf keberuntungan. Tuh almarhum guru. Nang mencetak nang ini kada urang Banjar, urang Jawa pian. Nurut kisah sidin tamimpi lawan almarhum guru, datang ka wadah almarhum guru, dilampahkan oleh almarhum guru, dijulungi kertasnya nang itu. Dibawanya ke Jawa, lalu dicetak itu. Makanya urang-urang bahari itu ada peninggalan daripada guru ada. Guru Bangil rambut sidin. Guru Bangil bahari lalu dimasukakan ke per nang balobang, basulai tu per itu. Dimasukakan, lalu ada apabila ada nang baelang dijulung sidin, apabila ada nang baelang dijulung oleh sidin. Tuh, pian. Bahari sama sakali Jadinya bubuhan Kalampayan ini, zuriat Kalampayan ini lengkap sir ai. Datu Jamaluddin. Sidin ada beisi Raja Andarun. Pernah lah pian mendangar lah? Kada pernah jua mendangar tu lah. Ha, itu sakti mandraguna pian. Karena bahari tu di Dalam Pagar lawan di Tunggul Irang tu kada kawa dimasuki penjajah. Makanya kan dibawa almarhum guru, apabila penjajah handak memasuki wilayah Dalam Pagar atau Tunggul Irang, tabulik pulang inya, tabulik pulang. Allah. Ha, lah, kisah parajahan lah, kisah parajahan. Jadinya lengkaplah almarhum guru ini memberi kita berataan. Nah, kemudian pulang ujar sidin, dan adalah namanya radhiyallahu ketika masa kecilnya itu Qusyairi, kemudian diganti oleh orang tuanya dengan Muhammad Zaini atas permintaannya sendiri karena mengikuti nama seorang ulama besar, yakni Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Kemudian pulang, dan adalah radhiyallahu anhu ketika usia belum mencapai umur balig, sering mendapat bisyarah, yakni khabar gembira berupa mimpi yang baik. Di antaranya pada suatu malam Jumat adalah almarhum bermimpi melihat sebuah kapal besar, pada dinding kapal itu bertuliskan Safinatul Aulia. Ini kita sering kita dengar ya kah? Beberapa kali guru masuk ditolak. Lalu ada tuan guru menakuni, "Wahai guru, pian tu nah di alam mimpi kah, dasar bujur jaga kah?" Kalau ini kan kisahnya di alam mimpi. Ujar almarhum guru, memang dasar bujur di alam jaga. Karena almarhum guru tu malam Jumat kada taguring sidin, kada mau taguring. Tahu tu fadilah Jumat lah, di alam jaga. Karena roh lawan jasad tu iya Nur Muhammad jua jar sidin. Nah, ini terjadi pada tahun kurang lebih 62. Terjadi ini nah lah. Di tahun 52 pernah almarhum guru itu masih anum lagi, masih anum banar. Pernah almarhum guru itu waktu memuruk baju di rumah sidin nang di karaton tu nah lah, memuruk baju. Imbah memuruk baju sakalinya datang urang tuha. Imbah datang urang tuha, nyawa nang ai tuju lurung nang di higa WC tu nah. Tuju lurung nang di higa WC tu nah. Imbah itu, oleh karena aku jar almarhum guru disuruh menuju lurung nang di higa WC, ku tuju ai. Hanyar babaju nih ya. Terus imbah bajajak di higa WC, langsung hilang bagana di suatu negeri nang kada pernah dijajak. Kada pernah dijajak, kada pernah tu pang dijajak. Lalu malibas jar almarhum guru di hadapan aku, "Assalamualaikum," jar. Kulihat jar sidin, urang nang ini nang kaya urang Indonesia. "Kita ziarah yuk," jar urang nang malibas tadi. "Kita ziarah yuk ke makam Syekh Abdul Qadir Jilani." Ha, ya kah? Ini rentetan ilmu nih ya kalo lah. Nah, jam itu kalo lah. Nah, menyerahkan, menyerahkan, menyerahkan sampai ke Syekh Abdul Qadir Jilani. Cuman sebelumnya tuh memang ada cerita. "Kita ziarah yuk ke makam Syekh Abdul Qadir Jilani." Ziarah ai nang badua nang ini. Serak ziarah. Imbah ziarah, habis ziarah bulik ya kah? "Ikam urang mana?" jar han. "Ulun urang Banjar Martapura," ujar Guru Sekumpul, almarhum guru. Guru ini sudah manarka bahasa Indonesia nang ini mamandiri, berarti urang Indonesia nang ini. Kada urang Baghdad lain. Kan kuburan anu kan di Baghdad kan Syekh Abdul Qadir Jilani, pasti urang Indonesia nang ini. Nah, "Ikam siapa?" jar sidin han. "Aku, pian siapa?" jar almarhum guru. "Aku adalah Hamid daripada Pasuruan, di Pasuruan." "Oh," jar almarhum guru, "Kiai Hamid Pasuruan am nang ini ya." "Ikam pang," jar sidin, "di Martapura di mana?" "Ulun di Karaton." "Uh," ujar Kiai Hamid, "ikam anak muridnya Syarwani Abdan kah?" jar. Nah, langsung kaya itu. Nya bakawan, ya kah? "Ikam anak muridnya Syarwani Abdan kah?" "Inggih, ulun anak muridnya Syarwani Abdan." Imbah bapandir, bapaling satumat, hilang Kiai Hamid Pasuruan nang ini pian. "Ma," ujar almarhum guru, "nang kaya apa aku ni bulik? Basangu duit kadada. Basangu duit kadada nang ini. Oh, gampang aja nih. Gampang aja, kena aku nih ya kalo leh ke kedutaan Indonesia nih di daerah Irak nih ada haja." Imbah tu pian malibas pulang, crak malibas urang tuha nih. "Assalamualaikum," jar han. Waalaikumsalam. Pian siapa, Guru? Pian siapa? Nang kaya itu pang dulu lah. Potongan nang kaya urang Indonesia jua nih. Oh, aku, jar sidin, urang Martapura, jar sidin. Nah, pas banar jar almarhum guru nih. Ya kah? Aku urang Martapura, jar sidin. Di mana pian begana di Martapura? Aku begana di Masjid Al-Karamah. Oh, kaum, jar guru nang ini. Iya kah? Kaum nang ini. Siapa ngaran pian? Ujar almarhum guru, ngaran aku adalah Muhammad Tohir, anak daripada Datu Bedok. Oh, jin sekalinya. Cucuk ai, kawa tarabang jin. Nah, bapang nyawa nang apa di sini, jar nang anak Datu Bedok. Ulun ni, Datu, handak bulik, duit kadada ulun ni ha. Oh, gampang, jar sidin. Nyawa beingkut di belakang gulu aku aja, di belakang. Kena aku tarabang, jar, nya jin ya kalo lah. Oh, kada wani ulun, jar guruan, kada wani. Kalau pina ulun gugur mandabuk, pian kada melihat haratan tarabang, nah, gugur di belakang. Inya kada ada berem, ya kah? Nah, inya beda pian lah. Ini kaya ini, beda antara dimensi jin lawan dimensi karamat urang wali itu beda. Dulu Datu Abdurrahman Sidik, Datu Sapat, ya kah? Anak daripada Datu Landak, leh. Anak daripada Datu Landak. Nah, di ketika Datu Landak ini pian sakarat, jaka kita tuh handak meninggal, gagaringan sidin, gagaringan. Kiawakan Sapat, jar sidin, kiawakan Sapat. Ya, Datu Abdurrahman Sapat. Maka jauh banar di Indragiri, daerah Sumatera lah, Indragiri itulah. Jauh banar. Lagi dulu kan memakai telegram lah. Nah, itu gin beberapa hari jua, mah, jar sidin. Sampai dah habar ka wadah Datu Abdurrahman Sidik nih, pada kuitan garik dan kuitan menyuruh bulik jua. Nang kaya apa aku nih, jar sidin, bulik, jar sidin, han. Bakapal beberapa hari jua, datang kuitan sudah meninggal dunia sudah. Nah, ya kah? Nang kaya apa, jar sidin ni bapikir. Sakalinya pian malibas, siapa yo nang malibas? Datu Bedok. Inya kan bakhadam, imbah lawan Datu Kalampayan, lawan anak cucu zuriat Kalampayan. Guru, jar, kanapa pian bingung? Karena di zaman Datu Abdurrahman Sidik tu seluruh jin itu tunduk pian. Tunduk, seluruh jin itu tunduk. Kanapa pian jadi maungut, mangalamun, kanapa? Aku ni, jar sidin, han, handak bulik, jar sidin, cuman kapal nang ini beberapa hari kada mungkin sampai, kada mungkin sampai, jar sidin. Lalu nang kaya apa, han? Iya am nah, makanya aku ni bapikir, jar sidin, handak bulik am nang ini nah. Nah, nang kaya ini aja, jar sidin, han. Pian hakun lah, ujar Datu Bedok tadi, hakun lah umpat ulun aja dah bulik. Ulun kada handak umpat pian, ujar Datu Abdurrahman Sidik. Aku ni, jar sidin, han, kada basahabat lawan ikam kada, ujar Datu Bedok. Aku ni jadi anak murid ikam. Aku mambantu ikam, ujar Datu Bedok nih. Pokoknya pian umpat ulun aja. Pian begana di belakang. Iring anu ja, beingkut di belakang. Nang kaya cacupikan kah di belakang tuh apa yo? Nang kaya orang di kebun teh tuh nah. Dak di belakang, yang apa ngarannya ya? Lebih tahu jua bubuhannya nih, kelaparan sako parut sudah nih. Apa di belakang tuh? Tanjung, anjung, tanjung ke anjung, anjung lah. Nah. Hah? Bebuat sidin di anjung tuh pian. Imbah bebuat, dasar memang tarabang, tarabang, nah, tarabang bujur, nya jin. Tarabang. Makanya kan Datu Kalampayan itu kan waktu mengaji di Madinah, bulik ke Banjar ini, kapal itu diangkat oleh Datu Bedok. Jadinya beberapa hari sampai sudah sini. Hah? Urang raksasa ganal. Kan menurut kisah kan Datu Bedok ini kan hidup di zaman Nabiullah Ibrahim alaihissalam, sampai wahini hidup lagi sidin. Nah, lalu di ketika itu pian dibawa na tarabang, lalu jar Datu Abdurrahman Sapat, jar sidin, aku, jar sidin, waktu dibawa itu, jar sidin, melihat gunung, melihat, jar sidin, daratan melihat, lautan melihat, awan melihat, jar sidin, terus berjalan, melihat pang di bawah pulau-pulau tu melihat, jar sidin, han. Cuma hebatnya tu jin nah tahu menuju ke Banjar. Maka jalannya pian menuju ke Banjar itu kada tahu pang lah, antah area bubuhan jin kah. Tempatnya tu pian, tempat masuknya daerah Banjar itu adalah daerah Aluh-Aluh. Nah, situ masuknya surut, banyak pehumaan. Nah, terus berjalan sampai jar Datu Abdurrahman Sidik di muka rumah. Allah. Perjalanannya satumat aja. Ini urang nang istilah kita tuh dibawa jin. Beda, urang nang karamat beda. Almarhum guru kan imbah melangkah kaki langsung dibandat. Kada melihat, kalau karamat urang wali itu kada melihat lautan, daratan, gunung-gunung, kada melihat inya. Lain urang nang dibawa jin. Nah, lalu ujar nang kisah tadi, ujar Datu Muhammad Tahir, anak Datu Bedok nih. Nyawa jar sidin umpat unda haja. Sampai kena ka Martapura, dah handak ulun Datu umpat pian kena gugur. Gugur, pian kada melihat ulun, kada tahu ulun gugur. Nyawa nang jar sidin mulai mana garang? Mulai mana ulun disuruh urang tuha menuju lurung parak WC. Itu nah. Nah, nang kaya ini aja tuh nah parak kubah tuh nah jar sidin. Ada WC. Ikam tuju lurung situ jua. Aku ni jar almarhum guru nang ngaran duit kadada, bagana di kampung urang, apa ujar urang ai sudah dah, dihakuni tarus tu pang sudah. Nah, terus babaya bejajak di samping WC, tak bejajak langsung muncul di muka rumah sakalinya. Allah, ini karamat wali. Nah, imbah kejadian ini hanyar cerita kapal nang ini nah. Nah, ya kah? Dan kemudian pulang di antara guru-guru daripada almarhum guru kita Guru Sekumpul ialah Kiai Hamid Pasuruan. Cuman dan di antaranya jua Habib Muhammad Ba'bud Lawang. Cuman nang di antara mereka ini jangan ditulis ujar sidin nama aku jar sidin di manakib ikam. Aku jar almarhum guru oleh paguruan kada menyuruh kada menulis, aku kada wani jar sidin. Karena suul adab. Nah, itulah. Nah, kemudian pulang almarhum guru tuh orang yang sangat wara banar sidin. Artinya berhati-hati di dalam makanan, minuman. Bahkan almarhum guru tuh sidin kadang sidin bajalan di gang-gang, di kampung-kampung di Martapura itu nah, melihat sidin pohon pisang banyak banar daunnya. Lalu sidin batakun, "Acil," jar sidin paribasa urang wahini lah, "hakunlah ulun maluruhiakan daun pisang nang itu nah. Maluruhiakan daun pisang tu nah ulun tataki, ulun lipat, kena ulun jual ka pasar. Hasilnya ulun julung lawan pian." "Ih, nang ai," jar sidin, jar nang ampun pohon pisang itu nah. Karena rindang banyak baanuan pohon pisang, ya kalo, batanaman pohon pisang. "Ayo nang ai," jar sidin. Hakun almarhum guru nang maluruhi, sidin nang ngaran kuitan sakit tu leh. Hakun sidin maluruhi pian. Jual sidin ka pasar. Imbah dijual sidin ka pasar, dijulung hasil jualan itu kepada nang ampun pohon tersebut, hanyar almarhum guru tu pian diupah. Artinya sidin zaman bahari sakit banar hidup. Kada nyaman nang kaya kita urang wahini, ya kah? Bahkan almarhum guru itu waktu mangaji, sidin kada kawa pian manukar kitab. Hah? Apabila hari ini pak kitab ini, sidin mencatat, mainjam kitab kawan. Diinjam kitab kawan nah, dicatat tu kitab kawan itu, dicatat. Sampai almarhum guru tu hafal kitab Baijuri, bukan Fathul Qaribnya, Baijuri. Baijuri itu kan nang di dalamnya kalo lah. Nah, hafal dua bigi kitab Baijuri itu barakat mancatat haja pian. Masya Allah. Nah, ya memang pang leh istilah kita tu almarhum guru tu makanan. Walaupun makanan sidin tu gadabung pisang, kisah adalah nasi bungkus, tapi dasar bujur-bujur halal. Hah? Bukan empat sehat, lima sempurna. Ada kita ni empat sehat, lima sempurna, pintar jua, pintar membunguli urang. Nah, itu banar ai lagi ya kalo lah. Hah. Allah, ya apalagi kita ni lah. Masya Allah. Ya mudahan dapat barakah almarhum guru kita barataan lah. Nah, di akhir lah, kemudian pulang ujar sidin sedikit lah ulun bacakan lah. Derita penyakit yang tak kunjung sembuh, derita penyakit yang berkepanjangan tiadalah mengurangi semangat beliau dalam mengajar dan membimbing anak murid dan masyarakat yang datang ke majelis beliau. Namun setelah beberapa tahun berjalan, meskipun dalam keadaan sakit, beliau masih menyempatkan mengajar, meskipun beliau harus cuci darah dua kali dalam seminggu. Akhirnya Sekiranya anak murid dan masyarakat Banjar umumnya timbul rasa harap-harap cemas dalam kesembuhan guru dan pembimbing mereka. Namun setelah berselang beberapa waktu, suasana pun menjadi berubah karena beliau harus dibawa ke Singapura untuk kesekian kalinya guna berobat untuk kesembuhan beliau. Maka deraian air mata yang ditahan kelihatan di wajah-wajah anak murid dan masyarakat Banjar. Nampak terasa dukacita yang mendalam karena khawatir akan ditinggalkan guru mereka. Namun apa yang dapat dikata, meskipun beliau telah berjuang dengan penuh gairah dan semangat untuk dapat bersama kembali dengan anak-anak murid dan keluarga, akhirnya lesulah jasmani dan lemahlah tenaga, sehingga beliau harus dibawa pulang dengan pesawat khusus dari Singapura ke Banjar pada hari Selasa, 4 Rajab 1426 Hijriah atau 9 Agustus 2005 Miladiah. Dengan sisa-sisa tenaga yang ada, beliau tiba rumah di rumah sekitar pukul 8 lewat 30 malam Arba atau setengah 9, ya kah? Malam Arba, 5 Rajab 1426 Hijriah, disambut oleh keluarga, kerabat dan anak murid dengan penuh ketegangan dan duka. Setelah keluarga, kerabat dan anak murid datang menjenguk, yang rupanya pertemuan tersebut merupakan pertemuan yang penghabisan kalinya, karena akhirnya pukul 5 lewat 10 menit subuh hari Arba, 5 Rajab 1426 Hijriah, beliau pergi meninggalkan kita, memenuhi panggilan menghadap Khalik Tuhan Rabbul Izzah untuk selamanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian pulang ujar sidin, linangan air mata selalu membasahi pipi para pelayat. Semoga ia menjadi bagian dari rintik-rintik hujan yang membawa rahmat dan maghfirah. Semoga Allah selalu melimpahkan rahmat dan maghfirahnya kepada beliau dan memberikan kedudukan yang tinggi di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hulla ruhahu fi mahalil abrar wa taghammadahu birrahmati ana al-laili wan nahar birahmatika ya rahim ya ghafar. Adkhil Allahumma alaihi ya karim bi quburi rauha wa raihan wal fushata wa ridwan wal bisyarah wal iman bi jiwarika rafi'il jinan innaka karimun mannan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.